концепті қысылмай, ұялмай дауыстарымыз шығару тұрамыз. Келісіп ағайын. Мен өші көрек. Астана! Мен өмші бәрімізді білеміз қылайды. Армысың елім, кең байтық жерім, баршаға сәлем беремін. Көңілге керім, жүректі сенім, ғажайып күйге енемін. Сөз басы сәлі, қабылан әлі, жанымның апақ жалауы. Бірлігі бар ел, лаулатшы ән алауы. Қайдасы, шамал дауыстарыңыз болса, ол жерде әлі! Өріктеп жүрмен, жазайық бірге, әлімнің бірлік дасадың. Қосылық тілік, жүректің жүрек, шарықтай берсін.